Bienvenidos amigos. Vamos a checar que funcione. Para luego después, viendo que sí funciona, viendo después abrir estas cuatro tornillos y soldarle los cablecitos donde van. Estos así venían. Vamos a checar si son de corriente. ¿Se alcanza a ver? Vamos acá para que se voltee, que se vea. Ahí está. Primero tenemos que checar que las pilas sirvan. Vamos a cambiarle las pilas. Botoncito. ¿Ven? No
prende. Aquí está encendido. No da nada. Ya le bajamos un poquito el volumen para que más o menos se escuche. Aquí está la bocina. Esperemos que se haya escuchado. Ya vimos, la probamos. Y así es como nuevamente le damos, ya después de desarmar aquí, colocarlo. Ahorita no cuento con el desarmador, pero vemos que sí jaló. Este muñequito que desde el 99 no jala. Ahora sí que no era útil. Así es, amigos, otro video. Seguiremos recopilando piezas para darles un nuevo uso. Nos vemos.